Museveni sente zahereize obukaikuru miriyoni 10. Sipiika wa. Purezidenti Yoweri Museveni ajwekiirwe Honarebo Anifa Bangirana Kawooya Minisita w'eby'amagara. Jennifer Kyomuhendo Mbabazi ajwekiire enganzi y'eihanga kandi ashabire abazaire kushomesa abaana baabo nikwo nabo baba ab'omugasho omu bwire bw'omu maisho. He gave us strong values, kugamba amazima. Kugamba ki? Kukunda Ruhanga. They have told you, my colleagues, that I was with them in the seminary. It is true, I and the main celebrant tukaba turi mu kirasi emwe, Father Mark, Father Paul Karemere, Father Barungi Tom. Twagarana nnyo. Ate mukirabye n'esaawa zino mu buli muwena yadde obudde bwe tutute, omukaikuru waitu omufaakati na hati akyari n'omushaija we. Eki endagaano ei baakubire baragira ki? N'ahabw'ekyo Purezidenti Museveni twena abana Uganda atukubiriza ntwine ebbanja rya kwagarana. Abany'ishengyero bataahi ba Barnabas Tinkasiimire Abaizire kumukwatsa omu kushendekyereza ishe basiimire ishe ahabw'okukuza gye abaana be. Mutaahi, Barnabas mutaahi waitu kandi Barnabas ni mukuru wangye. Itwe abaagiire omu paramenti tumushangireyo akatukwata gye. Nitusiima Muzeeyi Rwemera kutuzarira emanzi among them Barnabas Tinkasiimire. Honourable Prime Minister Right Honourable yantuma nasiima abanyakagadi mwena abanyabunyoro kandi nabashaba Okugumizamu nimusapotinga puroguraamu za gavumenti. Naabashaba okwegyesa abaana nk'oku ntwire ninkijumirira buriijo kwegyesa abaana. Nambwenu okusiima muzeeyi omu maisho gaanyu hanu n'okumusiima ahabw'okuba omurimo ogu yaakozire akiri omu nsi omu akabaasa kwihamu emanzi ezi. Address Ali Tinkasiimire Damas, brothers and sisters na family kutwalira hamu kale buli butumwa obwokuganyira. Manzi yatsiga emanzi Honourable Barnabas Tinkasiimire an an officer of the mighty Uganda People's Defence Forces. Nitusiima gavumenti egi nka ofiisi eyaitu eya Purezidenta twaheereza miriyoni ikumi ziri aha Honourable ori aha. Tukusiima emanzi oyongyere kusapotinga gavumenti. Baaba nibashoma nibagira akaana kakazaarwa kaafa. Ohererekire kuziika akaana n'oha? Mukore ebiragiro ebiraretaho obusinge. Tukubasaba resources z'eihanga rinu tuzekonyeze kurungi. This country belongs to us all. It is our country and we as Ugandans we have a right to share equally on the goods and resources of this country. Omugurusi Ericardo Rwemera akarwanaho orutaro rwa World War ya kabiri, akazaarwa omu mwaka gwa 1907. Akazaara abaana 16, bana baaruga omu magara g'ensi kandi yaatsiga efaakazi y'emyaka kyenda n'abaana 12. Gashakwa Somas Tumwebaze.